Tilapia Oil vous offre Rimway Cadeau. Rem wakat, rem wakat, rog mik rema wakat tame tɩ nebã sũur zĩig get BF1. L'homme de savane bɩ wa yɩ. Rem wakat, rem wakat, rog mik rema wakat tame tɩ nebã sũur zĩig get BF1. L'homme de savane bɩ wa yɩ. Rem dãmba solmã rãmb ne kʋʋs rãmba maag yĩng zĩnd n gesa t'a wata ne sagl sõmse BF1 tõnd ka noor n pʋʋsd ye. BF1 wẽnd poag n paasd mense yaa wa tõnd yeel yãmb tɩ na n wenga moa m datame tɩ nebã fãa na n ta maana nu-poak t'a dɛɛs wa kẽ ale tʋlgã. Dédicace à tous les mouvementiers des Antino, le prince national. Wendy à Wendy. Vincent 17. On y va, on y va. La folie des boucantiers, C'est la saison les boucantiers. C'est la folie des boucantiers. C'est une histoire. A Bukante aya ziibeen yãmb yaa sõama. Ouais, tõnd yaa sõma. Bukante rãmbã be ka laisse le sang, on va regarder. C'est juste pour s'amuser. La folie des boucantiers, Les aigris, quittez. C'est la folie des boucantiers. Si tu n'as pas l'argent, il faut pas aller en boîte. Si tu peux pas payer champagne, il faut pas aller en boîte. Si tu n'as pas l'argent, il faut pas aller dans maquis. Si tu peux pas payer poisson, il faut pas aller dans maquis. C'est les boucans, ça fait boucantier. C'est les boucans, sommes des boucantiers. C'est les boucans, ça fait boucantier. C'est les boucantiers, ça fait les boucantiers. C'est les boucans, ça c'est les boucantiers. C'est les boucantiers, c'est les boucantiers, c'est les boucantiers. Est-ce que tu connais boucantier? Boucantier, c'est un travailleur qui a travaillé, qui a eu son argent, qui veut vivre sa vie. C'est lui on appelle les boucantiers. Ala ba tɩ yaa na sadam sẽn tɩ échauffement. Échauffement. Rũndã yẽ na n wilsame burkĩn-bil bee ka wẽnd yaa wẽnd bee ka aya m neeme tɩ yĩn-yɩnda yẽ be ka tɩ boond t'a wan wan neeme tɩ tõnd kẽnga zorgo bɩ zug ne zagem dãmb ba yira pag n be be pagã yella t'a goama pag n zĩ sɩɩ woto wẽnd yaa wẽnd sɩɩ ligdi a noorã sã n kelem woto rat n penga ligd n kõ. Yaa sɩda. Ke munda wẽnd pa tɩd gese masã ned a yen be yẽ yaa paal la ka kʋdg ye mi yẽ ka rat n maan mika ne sẽemdo ka rat n yɩ maçon daar fõ yẽ yaa paal boond t'a Zeremi paal wẽnd poak n paas Zeremi paal a maam la paalle yaa maam la paalle tõnd me ka kʋdg zĩnd ne yɛgd nanamsã na n wẽngame ala sã zorg ne a dɛɛ yɩɩla wẽnda taaba ala sã zorg tɩɩga wẽnd a tɩɩga wẽnd an tɩɩga wẽnd an tɩɩga wẽnd an tɩɩga wẽnd a dɛɛ yetɩ sã n pa wẽnde ye ye ned ka tõe wẽnd yaa wẽnde wẽnd yaa wẽnde. A grɛk ra paa sɩ nasaar dãmb yet tɩ silence mika wʋgdame wa sũnd n wʋg n wʋg n wʋg mik nebã sẽn gomda la a na n dɩk n maan musique a le waame burkin bila le waame a zug n sɩlgd barkĩna b yeta sã pẽna polle a rooda pag fo la bʋɛ bɩ soaamba donc ne bilfu a na n waame a Zeremi Paal me yɛla sẽn wa n ka sõama wã yẽndame n yãbda soaala Wẽnnaam tara pãnga dũnusrã beem a sẽn paam ligrã masã la yetɩ rãnda yaa bãmb yʋʋmde yãmba ne a n malg yaa woto donc tãmp wẽnnaam bee ka nanamsã bee ka kẽra me bedame n dat n maan b longoom donc rũndã tʋʋmdã na n talla pãnga école Fatima bee ka wẽnd poak n paas télévision rãmba tɩ tʋʋmdã yaa wa sẽn sẽng bala tɩ par baoore. Oui. Fo ne a gaooso yãmb wʋka teedo. Ye. Yãmb na n kuila Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Yãmb me tɩ bãng yõngo. Yõngo. Aya, la wa ne ligda. Tɩ kẽng wa zaalem Ayo. tɩ b paam ligdã zãm maam. Aya, Ka na n zãmbge. Ay, n kãab yã lebgra koɛɛg yɩ woto yel ka ye donc masã d na n sɩnga tʋʋmdã yaa wa mam yel yãmba rũndã. Ok. Ka be dãmba sẽn vʋʋsame ye la na n sɩnga rɩtgo na kẽnga premier partie, deuxième partie, la traditionnelle bee ka ne bilfu d ma wa na n wilga menga la voisine comme tu veux soutenance la cabine. On the track. Ooh, yeah. Me stand, yeah. Neme tɩ ninkam fãa taoore micro n be be wẽnd yaa wẽnna neng micro n be be d ma wã neng bũmb n be be wat zɛsãm neng bũmb n be be la na n sɩnga ned ma wã tɩ bũmba fãa pag la naaba bala yãmb me yee yaa pag rũndã na n deeme gese micro ka be be gomd n toora. Retour rãmb na n maaname tɩ d ges na maan taabã wãna zĩig be neere ne waoongo tɩ yaa pipi yãmb na n kẽ tõnd doogã pʋga reem wakato wala goma yã tɩ rabeem ka ye zĩnd n gome nanda wala a wa tɩ yiki na yɩɩle. Nebã fãa sẽn be ka wa ne yi-beoogo ne woto wẽnde. Ngeyi. Tɩ woto yaa Salmat il bʋʋdo sẽn yaa gãn-zurga biiya nge n wa n na n pʋʋs yãmba nge la tõnd yita zorgo ngeyi la commune yaa soolgo village yaa Kumsewo. Nge. Donc d pʋʋsa nebã fãa. La woto wa yãmb deemã yʋʋr yaa bõe yaa kɛg bɩ yaa lu bɩ yaa sa lu bala m ne bɛnna la sãn paa togsd yaa. A reema d tʋʋda kɛgba d sõgra warba reema buudã fãa sẽn yaa moorã reem fãa tõnd deem. Ned yaa zorg fãa yaa yell bala. Wala sẽn yɩ zorg fãa yaa woto. Tõnd me pa yit zorg la d ka naane wala wan zɛs yãmb nengẽ. Laafɩ beeme. Yaa sõma. Wẽnd la dʋʋsa yaa sõma. Ah. Kiba bʋg n be be? Kibaar n sek togsg ka ye. N sek togsg ka yaa be. Laafɩ wo laafɩ ket n kot Wẽnd ne laafɩ n na yeelame. La a reem maana wãna? Ay Wẽnd la dʋʋsd pẽgda Wẽnde bilf bilfu. Be tɩ kãan sãn tar gũudã noor maana wã. A gomda yam la. Donc wan zɛs poorẽ dãmbã bɛ la y pa yɛɛsde. Ayo, dũniyã lab-lab wa. A dũniyã lab-lab. Ba tɩ sãn tar pãng me yaa maan ne zemsem bala. Yel ka ye. Bala pãng yɩɩda taaba wẽna reegd kʋsgo. Yel ka ye ne me tɩ la gi la gi yeelame tɩ b sũur yaa noogo tɩ b tũumi na wa waoã yã mim ka ne bilfu na gese Zeremi Paale sɩd ka kodg la ree gomd m toorã yaa wa zɛb tɩ ges bõe be yãmb nengẽ. Ayi walla yaa sõma. Yaa sõma. Wẽnd la yãmb yĩnga d baasra rabeem la rɩk yõk n lang gãn tɩ ka yɛɛsd kõng tɩ noome. Ra yɛɛs noa tɩ kõng yaa zẽem. Fãa yaa naaga taaba war gilli. La yãmb saooga yaa bõe saoola woto? Oh, zoori. Ne bɩ yaa fabrique. Yaa ala sã na zoori. sao golem na a menga woto. Yaa sɩda tɩ boond tɩ zaorisation ka ne sɩda yaa zaoora yaa yãmb tõem. yaa zao bɩ yãmb yaa yaana? Zaoor normal le. Ah, kug pɛɛla zã sãb wãor fõn pẽg neda. Wai. Kan kãan sor bagna yel ka ye. Ay yãmb bũmb n be ne wã. Ay yel ka ye. Normal le. Tɩ bon yãmb tara événement bõe événement? Bala tõnd tara événement espace Albanie tɩ boond tɩ 72 jeunesse et cohésion sociale. Dat ne zo. Jeunesse n lagem taaba yãmb la sẽn mi tɩ tõnd tẽngã tõnd me sẽn zĩnd rũnã rũnã wã laafɩ wã yell n pak tõnd fãa tɩ laafɩ sãn be tõnd mikdame tɩ aye tõnd wẽeda gerem tɩ sakd gesgo. Voilà, yaa yẽ sɩngrã bio zaabre, Espace Albanie, à partir de 18 heures. Artiste rãmbã yaa zu-zoobdo t'a na tu bas wɩdg watame, a zõke maneg zõke. Voilà, a Jérémi Paal meng zĩ ka toore. Normal a Faso Ahmed na n waame. Voilà, wara kell na yoto. A zõk ka naabe. A zõk beebe, zõk malg zõk me jaoola. Jaool yaa zaalem. Ayo, ka yaoor yaa yɩnga. Yaa yɩng la podium bedre. Donc yaa bonus. Yaa bonus n kõ nin-buiidã fãa tɩ voilà, kambões jeunesse me paame n tigim taaba tɩ yaa woto. Yel ka ye pʋʋs neb naab n kõm tɩ yam zoa. Nem na ba rɩ taam buud yɩ taam bas tʋʋmã fãa kal ne tɩ la oto nem na pʋgdba, je vous salue. Yaa pʋgẽ yaa n nong reema lem wakato bara d sagb ka mõnd midi ba yʋng. Yaa sɩda. Donc masã na n wẽnemdame n babsa grec burkinbi la yãmb yeelame tɩ y ra menemame la le waame mim t'a Kenzo kas ligi dãmba rãnd n yaa yʋʋmde y kibare. Laafɩ bala. Yaa sõma bɩ? Yaa sõma. Wẽna manega. Ami. Yãmb waam la. Waam. Y album yaa combien de titres? Pila ni. Wãna? Pila ni. Pila ni. Aba 18. 18. Pa yel bil koe. Bala tõnd n wa n karemd yaa. Karen-saambã sãn bool fo yʋʋra tɩ Sõng-naabã Grégoire 18 la classe fãa sẽn wil woo. Ah, Sõng-naabã Grégoire 18. Donc yãmb zĩ n paam 17 menge. Bon, m na zĩ n paama wa yaa la m modg tɩ albɔmã m paama wã. Ah, donc yãmb yʋʋra meng yaa Sõng-naabã Grégoire. Sõng-naabã Grégoire. Yel ka ye. La woto wã yãmb gesame tɩ na yɩ wãna wãna bala yɩɩla la sẽn leb kõ bala. Yaa sɩda. La yaa nonglem tʋʋmde. Yaa nonglem tʋʋmde. Nge. Nod korgme la sẽn yaa zẽem la. Yaa sɩda. Yaa nonglem tʋʋmdã namsg ka be. Fo sã n pa nongo tʋʋmde yẽ yaa nongo. Fo sã n nong n sa n waa yaa to-to bala fo sũur noomame pẽgda Wẽnde. Jeremi bʋs mikoro ad na n maana tʋʋr meng m doogã pʋgẽ. Donc rabeem pa be ne yãmb. Ye rabeem ka ye. Yãmb yeelame tɩ d na n kelga a capella wã bɩ pɛɛlga wa. Yãmb yeelame tɩ ka zug n sɩɩlgd bõe tɩ pʋg-sãdbã tar vũn-vũn tɩ yãmb la soaab me bʋɛɛga. Ade bɛɛba para to ne ner ye to wɩdg n pake tɩ inspiration pa le be na wa ne sõorem ye tõnd paama ligd n saad n gẽ pagba tɩ weer ka ye tõnd paama lagf yaa n gʋsdm sẽn kẽede n yũudm rãmb maasa la m rʋʋdm rʋʋbo aba yaa maam la bʋɛɛbɩ bɩ maam la soaamba n gẽ pagb n pa vʋʋsdẽ aba zoa sõngo pa zug n pẽneg pʋlle tɩ pa yeele n pa zug n yõk foto tɩ pa yeele ayo baa woto baa woto apa apa ade yãmba donc yɩɩla ka be gẽesgo yã yãmb goamã meng la kẽed studio bal sɩd yaa nebã sẽn gom la woto ba tɩ parba t'a nonga kɛgba fo b yeel tɩ kɛgba be bõe. Yaa sɩda. Fo yeel fo nonga bõe. Bɛd-bɛda wa. Ah, bɛd-bɛda ye a dɛɛ sɔsɔɔda yen be quoi ya n tar bĩm-bĩm faa fo ka na n ne goose. Dɛɛze yãmb la n wʋm la kell n maneg n kõoma. Voilà, donc neda nonga kɛgba d na n kẽng zorgrã wã la sẽn rasma yo yaa sõma. Alhamdulillah. Yãmb me ninga. Pʋʋda Wẽnnaam baraka. Wẽnna barak la Wẽnna nafe. M sũur yaa noogo yaa rasem a yiibu tõnd me kolg n na n kõ pʋʋsem la d maan deem n kõ tɩ dũni ya boto sũ-sãang sãn kʋʋgd yõor yaa sũ-noog tongda yõor wã Wẽnna kõ fãa sũ-noog. Donc yaa wa mam yɩ yel nebã yaa belgr nobd yalm n faagd mita sãn ka rɩ yalm baa sãn digd wobgo yalm bee bee laare baag yaool n ka tol tɩ yõk wobge la yãmb la sẽn mi tɩ Burkina Faso ka rem dɛɛn baa wʋsgo la ned fãa tara fãn dãmba ned tara kibare sãn wẽ bala la sẽn yaa haa yãmb sã yɛla sãn sẽn wẽ wã ka sagd kelgde donc bilgame t'a yen tɩ tɩɛg wẽnd bas rabeem a sẽn tɩ wẽnname yãnd kãna yã ye donc ka ne bilfu n neeme tɩ m ke mundã bee ka la y gɛb la a getame ka ne bilfu mi tɩ na maan noogo n kõba wẽnd yaa wẽnde yãmb la sẽn kosa kũnde wã zĩig la. Nan pʋʋsa zãma wã gilli neb nins sẽn get b tõnd woto wã mam yɩ b yeela nebã tɩ sẽn wat ka be soos n gese. Tõnd la taaba Des Artisans le wa ne bũmb paalle yãmb mim tɩ beoog sẽn vẽ fãa tõnd paamda inspiration paal n wat donc yaa tɩ la tɩ tõnd waka bada neb wʋsg sɩɩbda émission. Donc tõnd kosa l'homme de savane sor n na n le wa présente nebã bũmb to tɩ dũniyã woto artiste sã n yiis bũmb bala yaa tɩ la t'a wa wilg neb nins nong b la b supporta la b bee ne daar fãa. Mam kong boom yeele yãmb sã n be tõnd beeme, yãmb sã n supporte tõndo, tõnd ka tõe n zĩnd ye. Donc tõnd le sẽbame n wat n Wẽnd yaa wẽnde nebã gomda vũn vũni tɩ sã n yetɩ arzɛka niibe wa sigr saaga ligdã nare yãmb yetɩ zak meebã nebã fãa tõe n meeme sɛt yeelame tɩ tɔl piig ne lalga yaa zaka la etas meeb yaa toogo maana wãna n yɩɩle wa ne wa dɛɛs rãmb me etas rãmb. Bon, yaa m tõe n yeela yaa wa grɛg n yeelã yaa tʋʋmda nonglem. Yãmb me tõnd sẽn kɛ tʋʋmda d ka kẽ ligd yĩnge, tõnd me kẽ n bal tɩ tõnd me yam leoogã tara tõndo yam leoogã pʋgẽ nebã me n nong foomã b wata concert dãmbã b rɩkda yãmb concert dãmba aya le tara fan dãmb sẽn tõe n sõng yãmba. Donc bil-bil fãa fo m wat n tõe n manega yelle. Donc d tõe n yeelame tõnd bara kãabe bara Burkina kaab sẽn yetɩ ra kãaba b ka tõe n sõd musicien bãn na ye la tõnd me tõe n manega yelle la d sõng nebã taaba. La ket tõnd lebg n wa na n chik gomdã sẽm nengẽ wã bala génération ning sẽn be b ka wã fãa yãmb la kãsema tɩ n yeelame wõrame n tɩ rɩ kũnde 2013 y le yɩɩlame n gãng toose fãa yãmb tara bõe saglgo ne tõnd niveau génération wã sẽn na kẽ deema yaa ligd n kɩt tɩ reemã kẽng taoor bɩ yaa fo menga sũurã raab n tõe tɩ reemã kẽng taoor. Bon, tɩ yeelame tɩ fãa naaga taaba yaa sɩd tɩ rũndã rũndã fo sã n dat n maan promotion ne na fo n sʋɩ bũmb bilfu la me ne na fo reng nonga tʋʋmda. Yãmb mim tɩ bũn ning fo n nonga fãa fo na n saka naongã, fo na n saka yaoolgo, fo na n saka toɛa pʋgẽ la n tõe n yeel nebã bala. Bon, fo tõe n paama sigsɛ wã la sigsɛ wã pʋgẽ ne na fo modg ne tʋʋmd la fo wɩk ne tʋʋmde bad nebã fãa zu-noodã ka n yɩ nina Wẽnd maaname t'a sẽn tʋma sẽn dɩk woto a rɩkame nina nengẽ rɩkdame lebg n yals n le wa tɩ rɩk taoore. Donc ãdem-biig fãa segrame n modgda ba n nonga tʋʋmdã la fãa n le nonga tʋʋmdã ne na fo modg n kelgde bad b yeelame ned sẽn sokde a ka tudgd sore fo sã n kelgd bil-bilfu ba fo wã na wa tudgme b le wilgda fom sora tɩ fo ket n tar kẽnd bala. A kete tõnd gom woto wã a dɛɛrame lebg bug saala tɩ la yaa bug wit n be la tõnd yib yika tɩ kẽera boonde lom a tɩ yaa zags maana wãna yaa lek la lebg la lem tɩ lek la lebg yaa bõe yɩɩsa tɩ tɩ rẽng tɩ nebã gũma nebã sẽn gũma yeelame tɩ yẽ to ka le be ka rɩkd appel ka boon neda fãa bola yaa non fo appel le man je n'ai pas de temps hein. Bon, nina me yaool n boonda ka reemã meng yaa sẽn na n malg fo yella meng. Voilà, donc d ra yɩs n paka n tẽ t'a bilfu tɩ tõnd tẽngã naab meng sãn dɩkd appel n ket bame segd n dɩka n bala. Voilà, donc sãab tãmb pʋɩ naab bee ka sãab rãmbã wĩna poak bala tɩ tɩ d yet woto wã sãab naba koanga bãmb tara ra sãnda kẽenga tɩ na n sɩng beoogo ra yɩta ra tãta la ka yaooda yaa zaalem beoog m tẽedame t'a zug ne zagem na n tɩ pak cérémonie wã zaabr 15 heures. Donc tõnd fãa na n gãanda sãaba bɩ wẽne poak n paas tɩ d na n gãanda sãaba la nanda beoogo yaa wa dɛɛsrame tɩ pak noor parfum zakã t'a yet tɩ yẽ me yãka yam n na n sõng Burkina promoteur dãmbã zãnga wa n tara concert tɩ yaa yao n kẽ t'a rat sõngre bɩ a wa tɩ yẽ na n yao artiste la a yao sall n kõ aya la b tʋm ne taab bɩ wẽne poak n paam sã-wuuda dẽnda a wẽ kũnga woto yetɩ sẽn wa n data bɩ a wa tɩ n boola 79 07 84 84 pa zãad seb la yaa ra-kãara tara limorã wa ne zugu dẽnd sãn be yaa ra-kãabã supportɛra la a yeelame tɩ samedi wã yẽ bolga tʋʋmde saka rãmda yen tɩ b rata pʋgsã ninga nebã sẽn wẽnd ne koeemdã t'a yaa Burkina bɛla t'a yaa Benin noala boond t'a Mistania a na n wa kar paalẽ wã yao n kẽ wã yaa noor parfum bala yãmb daad n wa kẽ aya n gesa Mistania bala dɛɛs ne a ful bɩ n pak zakã b sẽn pak zakã a ka yaa woto waame aya n tẽeda am zi la b rekre a tẽedame fãa na n gilga woto bɩ wẽnd pak n paam sã wubda tɩ yaa tõnd neda sõngdg n mika masã tõnd ka na n le yalse tõnd na n kẽngame n tɩ pak reemã la nan tɩ d pak reemã sẽn na yɩ n tɩ fa rotmã wã ne reemã widgi m tẽedame t'a wan zɛs n na n gudg zĩiga bala reemã yaa yao ne kãsema m tẽedame t'a wan zɛs la a tɩsrãmã fãa bo ninsga bala Zeremi Paal me bãmb me ka ta yʋʋm piig la a kolgdame la sãn zorg tara 10 ans de carrière a grɛk yaa yʋʋmsã wãn masã. A wɛ donc wɩd pag ba donc wan zɛs na n kosam ma wa micro tɩ d niime tɩ yaa woto la n boond tɩ reem wakat. Pazo yambe tɩ rũndã yɛla maam ne fo mengã. Nog sʋʋra tɩ rũndã wa ya maam ne fo bɩ-neerã. Pazo yambe tɩ rũndã wa ya maam ne fo mengã. Nog sʋʋra tɩ rũndã yɛla maam ne fo mengã. Pazo yambe tɩ rũndã yɛla maam ne fo bɩ-neerã. Nog sʋʋra tɩ rũndã wa ya maam ne fo mengã. M ka pãng me la wẽll pãnga, m ka ligd me la wẽll m tɩg sẽn na n sãama wẽnnaam malg tẽng be neere ya tara zãada sor be neere ya tara tũuda. Pazo yam be tɩ rũndã yɛla maam ne fo mengã. Nog sũurã tɩ rũndã wa ya maam ne fo bɩ neerã. Pazo yam be tɩ rũndã yɛla maam ne fo mengã. Nog sũurã tɩ rũndã yɛla maam ne fo bɩ neerã. Ad wabru la tãng n paasa yaare. Silma ne kela tʋgr paasa zũn-zãnd koe bɩ neere. Chérie, mon amour, la femme de mes rêves, la mère de mes enfants. Ce sont budu ton na pam ne na son ton na bara kon ko wani ye. Ton nongol man yiri taba mam ni fum balan ka tato. A ton nongol man yiri taba mam ni fum balan ka tato. Azo yam ye turun yala mam ni fum bebe run yala mam ni no sura turun yala mam ni fum nanga run yala mam ni. Azo yam ye turun yala mam ni fum namurun yala mam ni fo sura turun yala mam ni fum bebe run yala mam ni. Azo yam ye turun yala mam ni fum nanga run yala mam ni no sura turun yala mam ni fum namurun yala mam ni fum. Ye burai mar nam mana wana. Nam mana wani yamba mar nam mana wana. Nam mana wani budai mar nam mana wana. Nam mana wani yamba mar nam mana wana. Ye budu gomme budu kele garwa ye budu yele budu mana garwa. Nam mana wani yamba mar nam mana wana. Nam mana wani yamba mar nam mana wana. Yala ton la tawa mam nim nanga yala ton la tawa. Yala ton la tawa mam nim nanga yala ton la tawa. Yala ton la tawa mam ni fum yala ton la tawa. Yala janni wogo mam nim nanga yala janni woga. Yala janni wogo mam nim nanga yala janni woga. Yala janni wogo mam nim nanga yala janni woga. Tono kolo na me man tawari. Tono pa walele kolo na me pa walele. Ay Zinia. Glissez, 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 glissez. Merci. Voilà. Jene hawa yibilu ina yikin na tabte pagre ma. Bala mo yelam ne kim pam ko ya ba ngo. Ay gen wo de tinir ka watin be yikin ba siro ma de. Voilà. La na jem za man ti bise bise wa. Ya sama wa. Ni na yenam te seti wa kam za ba ta. Ko na ye tamen. E ba gang longo ti ya a grek dam katar mu bala ti ya to koma e shikima ti fo min ka mezo. Voilà donc ama na yirbe man ti za ba ti na jem za. Donc masa idan bab sa rongo mika. Che de mawa poro ndama woni pakam pa trupa te zoro namba. A san zoro yamba yilla. Zoro rãmb na n wa tɩ d gese trupa wa tɩ d wã wa ba tɩ barbaara fo mis n wẽebo. Wa wẽebo. Na yã tɩ n boola kĩnkir koe n kalg n daoa ka kalg n daoa wa tɩ d ges yella a dɛɛ yella ka zaalem ka tõe n yɩɩnd n tar eta rãmb ne mam deng n yɩɩnd ne kẽnd ne montɛɛre bãga meng rata mobil wa. Voilà. Dẽnd masã ha d na n kõd ma goeela yembre wo tɩ barbaare a ad paa yao ya fo gukoe. Fõ wẽeda wa masã tɩ d gese wẽnd paka tɩ yaa zorgo maa rɩ biiga sãnem tẽngẽ ka salem n doode a rem wakat la woto la berere yaa berere. Musa sẽn da be Côte d'Ivoire woto n get tõnd le Baïwan. Nanoma bala buudum ya kʋrem nanoma ra wa n yibgi tɩ n kʋrem na yelle kʋrem bal n malg tɩ. Kʋrem na ye kʋrem nanoma bala buudum ya kʋrem nanoma tẽngã rãmbã mam gota sore yãmb mi tɩ sãan ka pooge tẽng n dɩ ka be noor moog tɩ sãan ka kabe tẽng ye bala yõ-yõa tara bãng la yõ-yõa tɩ ya sã-yã tãnsoab nongã zabre tãnsoab tɩ ya sã-yã bala sãabã yaab n yɩ kua-kua-kua-kua-kua-kua-kua-kua na n tigi moose barg tɩ wã n yũub n kud bɛɛb n kõ zabra ya sãab n kud gu-toaag n kõ naabã sa wodg t'a rɩk n bob la bõke n kẽ wee wʋn-pɛsg rõan la keglg n toa t'a lebg tɩɩm t'a nak n gomd n wẽnd n kɩt tɩ saag n nit b ko-kɩɩmdɩ mam sẽn wa wa mam kabsa sãaba m kabsa naabã sa wodgo masã kella tãnsoab kõn zom n kogre yɛdg bɛɛm n tũ poal bol bɛɛm wʋk b boola kũumã tɩ kulb n gool zabrã tɩ yogs woto yee kʋdem na noomã Burkina rãmb mam gom kʋdem na yellbe bala zaoore ya tõnd deem yaa ye gũrumni ya tõnd deem ye bal silmiisr ya tõnd deem yaa ye salu ya tõnd deem yaa sã n wa leb n warba gãn-zurug reem yaa ye da le yibgi tɩ kʋdem na yelle kʋdem bal n malgẽ. Tɩ kʋrem na ye ra wa yibgi tɩ kʋrem na yelle kʋrem bal n malgẽ. Fam naaba morzɔ yɩg zõngã ka neer ye saab tãb bʋɩ naaba zĩibe neere yãmb yaab yɛla sã-yã yab la sã pʋg nongr kõn sẽgl yãnde kud n gãlg rem n beo tam wok taremsa tɩsgd paood n yẽs la yaool n pa kẽem zãare tãm bʋɩ naab wa wẽnna role ad yaab rãmb na rol yã tẽ-peelem na rol yã karem-bõk na rol yã zabuurã na rol yã tẽngã rãmb mam gota sore mam gom n longame m ka kabe moog zug soab la bõang tɩ m be b yil ye mam siga pãngẽ mam wala pãng n kõ kẽna mod n ning gem sõng sẽn dell geere t'a tat paam yõodo t'a gĩnd bõna menga siga wogdg la kaad yoog tẽenem kõn yilgd la sãn zorgo m gota sore tõnd yaa bɛla zorgo zorga bãl n bat n yãam kuilg tɩ d gũm dogmã zãnkãn zãnkãn dog naabã yam yam koɛs n kũm dogem t'a seg tũu koabga d yaaba tar mulu roga kelmo a kug dũn neg naabã kang la kaamam kabsa n na n gã kẽong n kabs tãmbi pɛɛl n kabe na pag n koaba alom le savoir ne bãmb yaa tãnsoab kõn zoom n kogre yɛdg pɛm n tũ foar vol pɛm wʋk moodo boola kũumã tɩ kulb n goor zabra tɩ yogse yãmb yaab yɛla zabda koom koom sugd zɩɩm saamã la a tãpo tãnsoab yaab n da sõng moog naabã wubri b zaba wogdg la kar yoog tɩ pʋg-kãp wãamse neb koabg sã n ki wũnã be wo koabg n dogda yãmb yaab rag n ka pabd pagenda buudã pʋgã ra yie ka kuud doam buudã zakrã wã ye n dɩ kulbu zabr tɩ yogse a tãn-gilg wãada a yel-beed segda koom koom sugd zɩɩm saamã la a tãpo rell n maana kabre n paam n ta tẽngã rãmbã n kabre n paam n ta la dees wo kab tɩ n paam n tala yãmb yɛla wʋrra wo seb n leeb koom zĩn zʋʋr pida tɩ n bɔrd kõn zoom nuwa n dat n kabsa woto n paam n ta reem reem kʋr yã kab tɩ n paam n ta a dees wo bõn kab tɩ n paam n ta yik n la wa yugi noorẽ n yaool n ta a pãng tot saab tẽng n yaool n ta n baa tɩ pãng saab toor nengẽ n paam n ta a bala sãn zorg me kab tɩ n yaool n ta yãmb. Tẽngã rãmbã y kabre n paam n ta sãabã buudɩ kab tɩ n paam n ta a baa mok n baa kũum sãabã n paam n ta a kɩsgr paood n yẽes n sãabã n yaool n ta kɩsgr pa kẽem zãad sãabã n paam n ta ka b pãabd zem no wẽnna n yaool n ta n ka b zug la a zem ne sɩngã n yaool n ta yaa ye pagã kabsda woto n yaool n ta yãmb taoore. Tõnd naabã morzɔ yɩnga sõngã ka neer ye wẽ zõngã tʋmda n kula tãngem yaab rɩ naabã pʋʋga b yaab la gũudum ye bala sobg n yãag kũdum yɛmã tɩ b na n kẽng tẽ kʋdg n na n tɩ ye na b waab tala tẽ kʋrg tɩ nongã kʋgd n yãbda. Kom do wa shɩg taab tɩ b na n yubdã n beene yɛla beene tɩ b yik dũni yell n gob naabã sa goam dɩk pɛɛmã naam n kõ bẽg naabã kanga dɩk moon naam n kõ b yaabã wed ra wʋm ya tõs naab n yaar biya moosã yaab la kolem kolem lɩk n lob nin-sõdg ka kõblg lɔlg be wa n yaab la n pa wa n baga kabeeda woto n yaool n ta t'a kaab sẽn zug na n zagem le kõn tʋʋk gãng la sãab naabã pãnga n wala yɛ dat n kabsa sãaba sãab naabã pãnga bãmb kabrɛ gãlgre me bɩa wa ta n wõngda ninsaala kɩsgr paood n yẽsẽ la yaool n pa kũunda sãaba yaab n yɩ koa barg tɩ b wã n yʋʋm n kõ kabda dall n kabeeda woto n bãmb t'a kaab sẽn zug na n zagem le kõn tʋʋk tãng la a ba yire yɛla neergo naabã kõn yã takd ba yaa naabã yembe naabã laabdame a ra yɩɩ naabã pʋʋga n data neergo wiid yao neergo n data neergo ba yɩ tɩ neergã zug tar n kãn yire a bi to yõog n looga biiga ye tɩ yiisa naabã y kaba tɩ n bãng naabã kõn yã takd biigã n yaool n tara ka neng wãng biigã n bãng ta a yaab la a kurg n yoor kõn bãng gorengo la yila neergo b yaab la la koom diga bilf n tõe tɩ kẽngã wãna tɩ kɔl n koa koaada yɔg tɩ wall n ka bãng n kpata rõorã ba wa lebra a zug na n zagem kõn tʋʋk tãnga yaab la ka neng bãng kõn zɩlg bɩa wa t'a nabã rãmã n yagengã zĩibe neere b yaab la a rãmã gom zõose a needg rãmbã b yika tɩ n kʋbg yaoẽ zũn-dãane zag naamã poorẽ n na n wa sig neergo needg rãmb n yeel yaa tɩ bãmb ka kʋʋd ne nen-sõor tɩ b kʋʋda ne nen-tɩ yaa naabã kʋʋd na kome la bãmba n data neergã zug tar n kãan neergã bɩ to yõog n dooga mam na n kẽngame t'a taas sẽn zãms n yãmb wa me sẽn kɩbg n sɛɛd sẽn zãms n bɛndam noor sẽn zãms n laab tɩ doga ka zugdu lem ba yira yɛla tãngẽ ad mam baaba la tãng naaba yembre zug tɩ biiga yembre yab la lik-pɛb sẽn da rog naaba beoolgo m yaab ya naaba kũmd yɛla a roga wʋsgo roga kam dugl biiga yella sẽn yɩda yɩla pagb la wa yik noor bãam b mikame tɩ ra wa paooda wʋʋg a daoa ka sɛb naam ye la sãn zorgo tɩd bɩ ziri pɔg-tõmã sɩ ya naamã n dɩ tɩ naamã wa raoa t'a wa yã tɩ naamã kaoosa wʋsg yaa t'a yãk raare yeel tẽngã rãmbã mam na n gosa sora n tɩng n zak m sɩd wa tɩ moog maana yel tɩ pɔg pãng dãmba m na n koe la biiga yɛla yãmb kʋʋda yɛla yãmb maara yɛla bor kẽ kelg rãmb yaa ba kʋʋd ne sũ-bɩa naaba kʋʋd ne a kʋʋd yao bɛsa põn la kũum kelg sã zĩig tɩ zãngã na n bao n tɛka kelgã sã n zẽk zãng kõn loba deeme la sãn zorgo a kʋʋd yao bɛsa põne a kʋʋd sẽn ka wa na kom sã zaba taab naaba kʋʋd a zorg rãmbã yiisa bii tɩ b yãk ya tʋmd n la ned yiisa biiya ya tʋmd n la bus n yaka biiya ya tʋmd n la n tar n tar naamba kʋ yaar yɛ wata ye ya sugri yaa nu a la kɩ zuurãan wa ya sugri yaa nu yãmb yila gɩrgo yaa naabã kʋʋd yiri tɩ korg naabã kʋʋda taab laar gɩrgo kabre kabre tõnd yaa yaaba ye yaab le naabã kʋʋda naabã kũm yembr kõsa wẽnde tɩ wẽnd dɩk na pagã tabr n kõ yaa t'a rok tɩ kẽrg rãmb yaabã tar rãmb yaabã kʋʋda wata yeem ya sugr yaa nu a lom ne zavã neem ya sugr yaa nu taab laar gɩrgom ya sugr yaa nu tʋʋmã ziiri yãmb wa yɩ tɩ sugr pagba nengẽ yãmb wa yɩ tɩ sugr yags rãmbã nengẽ yãmb wa yɩ tɩ sugr sẽn wa n maana sugrã yʋʋna n yɩ noora yʋʋra noomã yãmb na n mee tẽngẽ tɩ sã n me tẽngã yaa yãmb zugã me tẽngẽ maan tɩ sugr soab n tẽng tẽng maana. Yiise, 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 yiise. Wẽnd pʋgã basme sẽ. Ala kini zunugo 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 ya wen kuni Pʋʋsd zunogo ala yo zunogo ya wẽnd kũuni Alaji Musa sinde lamda tana pusoro juno ti sindam tarba mar Côte d'Ivoire dam tarba mar Burkina ram tarba mar Mali ni Paris ram tarba mar Commerçant ma fan tarba mar Juno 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 ga ya wen kuni. Mam yʋra la rom ye sabande ra kaaba sɩ pag tɛɛre sã n yaa ra kaare a musa sĩnd yaa ra kaare rem yaa maan ned soaba. Rawala Alhaji Musa Sinia Asala. Merci, merci. Voilà, wẽnnaam maan zu-noogo yaa me tɩ pag yaa zu-noog soaba a waoongã zemsame a sẽn paam ligdã tõe n daa montɛɛr wẽnd bʋgã ba masã wẽnd bʋgã tɩ na n deega directeur commercial sẽn kõ moni tɩ b wa ka sale wẽnd bʋgã zĩnd. Société immobilière Moun SRL. Yam dɩta naam wa rɩta naam wur kẽna am dɩta ligd kala yaa naam maase tõnd dɩta ligd bur kẽna wẽnd bʋg n paas ra-kãaba donc rũndã mam deng n yeela yãmb tɩ reemã na n wisame na n wengame yãmb mi t'a dɛɛrame na zĩ sɩɩ woto wã a yetɩ sɩlmande yaa sagda grec bon ngey. Neb n doge tɩ b sãn da ka yɩɩla yaa bõne. Yaa sɩd. En tout cas mam deng n yẽnda la Facebook pʋga la a yella ka yel deeme a wẽnna kõo tõog la a kõo pãnga la a kõo trʋpa gill pãnga tɩ b tʋʋmda paam kẽng pʋgẽ. Bilgame yaa wa tõnd yeela a dɛɛs yaa baaba rũnnã yẽ na n koor yɩɩndba la kenge la wɩde tɩ fãa malge tɩ mu zemsã koom yaa wa masem yɩ b yel nebã togs n got ne gor-biis ka ye pagã wẽnd pag n paas biibã zug ne dãng tɩ pʋg kãnga bilame tɩ tʋrʋm dãmbã wʋsg rat n wa reem wakato la sasa ninga tõog ka ye la sẽn wa n dat n wa tɩ tõog ka be bɩ a boole mam pa tar ligd la sẽn mi ligdã rãmbã zeme transport ne a wame bala sãab tã n pʋɩ naab rãmb sẽn wa yik woto sũurã sẽn yika ra kãag la sẽn pʋɩ ligd la sãab tã n pʋɩ naaba kõn kẽng sãaba sãab naba koang poorẽ dãmba gõeem la yãmb pa tɩ n yãk ligdã tɩ naba koang bãng tɩ koang sɩngã wagb tɩ sobg na ka wala bɩ sũurã pa noome t'a pʋɩ naaba tɩ baaye wagd mõre welle À cause d'un Pinaba. À cause d'un Pinaba. Wẽnd bag pa t'a pʋɩ naaba. À cause d'un Voilà. Nen sãab tã n pʋɩ naab la woto. Gẽem na ka yella kẽna. N kẽname tɩ tãag boobo ka tar ra ne vuye. Na zãag ne gẽemdo. Na n yɩ neere. Zeremi paale dadame tɩ gudg zĩiga. Mam yĩngã zagem ka ne mam wʋk goeen dãmbã. Ala pagã sẽn wa n dãmb woto n dãmb woto wã m dɩka n bõnda n vɛsda paasg ligd n kõ. Bala b yeelame tɩ burkĩndame kiidame burkĩndame dogdẽ la burkĩn bila b sã wa gomda yaab yelle ne a sãam yel t'a pa yiki aye yaa burkĩn soaamba. N maan deemã bilfu. Zelmi paale. Kapacton Production. Mama El Kabo. Tonna ta tanga barasuwa. Tonna juli wako. Bala ni ba yela sen blame. Yela tini sali ya we kata biye. La mamenga kena, mamenga kali ta mengwe. Tonna baba komyo. Ongo krabele. Tonna baba ko, rabelo na mekuwa, rabelo na baba komyo. Rabelo, rabelo, rabelo. Nakaba ba mwende. Nkaba papa Jacqueline, nkaba papa Jola Kabule. Motang na poa, tonna mekuwa, tonna papa kuambe, tonna mekuambe. Macaroni na Langton, rabelo. Party na Langton bi, rabelo, rabelo. Winnie color na Langton, one is good na Langton. Ajali di ele, papa li ele, abele, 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 abele. Koro fufu. Ari I am lamsi. I am for me. Kaze pile pro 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 pro. Donna pagako. Donna mwe kwanya. Nenga ken Yoruba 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 Yoruba. Nenga ken Yoruba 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 Yoruba. When saloko. Oh. Mi no yole. Yole asana. Nyirbeluna. Wankabebe. Donna pagako. Nenga ken Yoruba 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 Yoruba. Kamwen kama be kadi, karpal kama be, bala yir kama be, mwene silmi kama be kabi, basa kama be kabi, bana baba ko, tange barazi, bana baba ko nyo. Ambo frapelo, ambo frapelo, bana baba ko nyo. Nenga ken Yoruba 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 Yoruba. Donna du kwa, tanga barasi. Donna du kwa yo. Nenga ken Yoruba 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 Yoruba. Aram ya yubu, la kwam ya kusku, na yula me kuzya, arbe bene wen yo. Ogus mananya, yeah. Yure la zabrowa, si par sambo, mi pole mengo menga. Nenga ken yo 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 yo. Nenga ken Yoruba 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 yo. Mo papa buba, nabibo, rapelo, rapelo, rapelo. Rapelo. Waay ka be kana tõe a ah ligra ka be dem Waay be wa kabira kana to. Yel ka ye bon tõnd na n kosa yam numéro de contact rãmbã. Na wa rat n wa tʋʋmna. Numéro de contact est 72 16 75 81. Yel ka ye Jérémy. Paale di Ya de paale paale. national. Ya maam la paale. Eh, la ya ton la taba. Aw. Yam kene be Kama na baya. Olympia. Kama na baya. Olympia. Ogdongo ramba ya. Olympia. Bobo kamba ya. Olympia. Ye kaba ramba ya. Olympia. Kampui na baya. Olympia. Kampui na baya. Olympia. Na bisa zanga ya. Olympia. Ye kaba wum na me. Olympia. La rapa wum na me. Olympia. Kadaba wum na me. Olympia. Ye kuda zanga ya. Olympia. Menga wa mo we. Olympia. Olo. Pia. Api pipi. Piaya. Ah. Yam wem la. Api pipi. Piaya. Api pipi. Piaya. Api pipi. Piaya. Api pipi. Piaya. Ye mwanta wa kama ya. Olympia. Ogdongo ramba ya. Olympia. Ye deze wum na me. Olympia. Alasan wum na me. Olympia. Jetere wum na me. Olympia. Burkimbira wum na me. Olympia. Ye kama na ba ya. Olympia. Api pipi. Piaya. Api pipi. Piaya. Api pipi. Piaya. Ah, kawa ya fɛɛb. Api pipi. Api pipi. Ngesr tɩga. Api pipi. Api pipi. Voilà, c'est bon. Bilam tɩ tõnd sẽn gom kaam ninga yella. Nem sã wa yɩl sẽebo rẽnda b rʋgẽ. Yãmb pãe. Yaa olo. Pia. Yaa olo. Pia. Ba yãmb bala masmasã wã n gomda yã n tar mobil n sõama wã dɛ. Voilà, puisque lebg boîte automatique rãmba. Masmasã a wa dɛɛs rãmb fo rũ ne a dãmba. Sonnerie wã kaamã sã n ka be sonnerie kupdem. Donc yãmb ning kaaba bala sẽn wata toore. A pi pi pi. Piaya. A pi pi pi. Piaya. Kaamã waa ne fuugo, wa ne neere, wa ne kuriga. Bala tõnd tara gere tara radiatɛɛrã koom le tar kaamã qualité a yiibu. Fo mo tɛra sã sãam zooro. Sãam zoor yaa bõe ned me sẽn zom n kell n kõ fo. Wala fo tõe n daa yõ soabã kobs nuwã n ningi rẽ mo tɩ kʋdga lebgda paalle. Aya fo mo tɛra sãn daa paal tɩ yaa maam n so fo raada excellence power. Power. A mim t'a Samuel Eto'o sẽn wa suid bɩ rãmbã a dosaada yaa sɛte ka woto zu wɛ dãmba dosaad sɛt suida bɩ ka woto. Voilà, donc. Yãmb n da yao ning kiiga yi tɩ biiga kẽnd école la ka be papa mam monte a gâté sur la route yaa gʋn gẽs la yãmb ningre ad kẽra ka moasã la b sii lil ko-sood bal n gaam yãmb yõ yaa olo voilà ka be yĩnda sa tẽng wa tõnd tara sɛba voilà ka sã n dõan kaam koe kẽra yaa ka moaagã ning n gur n kaam n bao yelle nina me raad montɛ tɩ bɛ wa rat montɛ ra sãm yaa ree yõ ning weesa mika rat n weesa yõk bugum ning olo voilà d be ripave wa be Côte d'Ivoire na n pʋʋsa Côte d'Ivoire dãmbã wʋsg dɛɛse wẽnemã émission yĩnga Côte d'Ivoire dãmbã yeelame tɩ rẽnda olympia wa be olympia maanda zaman Afrika zãnga n get b rem wakatã tõnd be YouTube tõnd be zĩig zãnga ka gom sab ye télé wã meng n ta wẽnd pa n pa télé voilà merci. Sãab naba koang poorẽ dãmb be ka tɩ na n bõs tɩ b rɩ koɛɛga tãmpoe naaba ka na n nam sẽn gom dũnna ye bala ra kãad ka gom ya ligd bala tãmpoe naaba n data a vaas tɩ bãng tɩ sẽng n kõtame wala wẽnd pag n paasba masã yãmb na n dɩka koɛɛga na n vẽlga mengã nabi-kẽngã la sẽn zĩni tɩ sogd sablgã goma tɩ rabeem ka ye yãmb yikd ka wẽng wɛ ka ra wẽng wɛ yik tɩ rabeem pa yɛɛdẽ bõe. Kabe de le nan pusa BF1 yora baraka la pousse l'homme de savane na konti winu pakon container de motor so la boson caps mo jugu so ba bongo la caps sabana ba kwanga caps tampu na ba sembe kane caps comité d'organisation compte tournoi Maracana tigim kamba ni rasanda kenga organisation wãrãm fãa yɩl sẽn be kaane tɩ yaa sɩda tɩ yaa n ta yʋm piila wotone sãab naabã koang sẽn organise Marakana n kõt sã commune wen-vɩsã naasa kom-bibiise la rãndã wã yaa yʋm piiga sãab naab yeelame tɩ bãmb na n kell n maana rasãndaaga sẽn yaa rasãnda sẽn ka wẽnda taaba rasãnda berere sẽn na n dɩk nasma tãab tõre n sɩngd be arzuma kiiga ra sẽn pisi la naase na tɩ baas dimaasa kiiga ra sẽn pisi la yoobe la rasãndaagã wa yãmb wʋmda yʋʋra a sɩd ka na n wẽnega taaba tɩ bala yɛl nebã sẽn na zoe yẽ ne na n zĩnd sãaba na kur n dãmba wa bẽere wilgame tɩ be officiel yaa sãab naab terrain wã sãab naab zaka b terrain wã kell n be b rɩ poorã la cérémonie pakda lɛɛr bʋgɔ tɩ kodbã na n kot tɩ wãbrã na n wã cérémonie wã pakda be zaabr 15h30 sãab naab terrain wã la cérémonie wã yaa bɩ be zug na zagem kõn tʋk tãnga katr gõngõ yag tãng longo yaa bãmb n na wa zĩndi n pak cérémonie wã la cérémonie wã sẽn pake yãmb boola Miss Maya. A Miss Maya watame. N boola Sofiane. Sofiane na waame. E kẽngã tɩ korga a gaoozo. Yẽ me na waame. Mam neeme tɩ tõnd sẽn wa n gomda tɩ noog naabã fulo bi beebe. Noog naabã a fulo bi. Dẽnd na n kodame. Bãmb n na n wa pag tʋʋm na yaooda wãna. Ka yaoode. Zaalem. Yaa zaalem. Tõnd na gãanebe. Na pa. Yaa kod koda. Donc kood b kuta fãa na n gãandame. Na willi bala tõnd boonda sãab commune la sẽn ka sãaba n yilg fãa yilli tɩ modg zĩnd sãab naab terrain wã tɩ yãmb mikame tɩ maki bɛd-bɛd sẽn be sãaba galaxium maki le forgeron pacifique rãmba b fãa yɩl na n déplacame n wa sãab naab terrain wã bõn-maasg na n zĩnda be sẽn gʋs n na n gʋsame n le yaa sãaba n le yaa tɩ b toose voilà n paamame bõnda ned na me beebe kosa yãmb numéro de contact rãmba numéro de contact rãmba yãmb sã wa rata yãmb boonda nabiiga a Karim Ouedraogo bãmb numéro yaa 78 35 47 59. Yel ka ye. Voilà. La mosa yeelame tɩ lobgr sãn sɛg ninga kõogd sɛɛme ka tɩ yãmb pa nong goam ye la mam mii goama beoogd na paam. Voilà, la na paam tɩ l'homme de savane la animateur principal. Mam la chauffeur voilà. Non, nous pas merci. Oh beem yooda. Voilà, beem yooda haya karsamba. Yes. Koreng yikame. Yes. La ka ye kɔdãmbã la yella ye ãn dɩk n tɩ lobg woto tɩ b karema kãad kãa tɩ biigã tar sẽn lebd poore aya wa yaa karengã yʋʋmã yoob n ka tar CP n wilgd neda yãmb neng wa yaa école Fatima n tɩ ta be pa fo ka tar ligde la sẽn besgda ligd n sõng fo la ligd sã koabga la sẽn gɩ Ablaye n yaood pisooba la yaa bas fo ne yella yaa Ablaye b tar ligdã lebg Abdoulaye voilà ala bɩ ne wa fo yɛla sẽn na n ka sõama tɩ fo yʋʋra yaa Bukare a boonam ke. Bukare la fo yɛl sã sãma yaa buuba buuba, voilà, n wẽna zãag ne tar. Amina. Voilà. Ok, rũndã wã tõnd école Fatima wayame ne école de football la, mais rũndã tar fãa, bon, zɩr fãa tõnd be ka, donc na n kõ goma monsieur Daki Honoré sẽn tõnd directeur technique t'a président tõnd école de football. Voilà, école de football n be be, école Fatima be rayong saka pʋga. Yãmb sãn dɩk biig Aventine tɩ loaba woto, a yita terminal, rẽ me ka karen-biis sẽn na n karem n yũ pa tɩs la disõnesõ bala, wubr tara pãng be tara ngã zĩiga wa yãmb sã wa kilo kobsi, kilo kobs naase, kambã tõe n kell n gẽebe la b karem ne Fadima. Mam meng da wa gʋls cours de soir, paam n gom fãrem ne a grec rãmb. Ok, merci. Yãmb na n président centre tɩ d paam n kẽ remo. Ok. Voilà, donc je m'en vais d'abord saluer BF1, voilà, qui ne cesse de faire la promotion du groupe scolaire tous les jeudis. Voilà, donc il faut dire que le centre international de football Fatima, voilà, le groupe scolaire Fatima abrite en son sein un centre international de football dénommé SIFA. SIFA. Voilà, donc il faut dire que le centre existe il y a 3 ans. Donc pour cette troisième année, le promoteur El Hadj Saodogo, voilà, a décidé de donner une nouvelle dynamique au centre. Donc pour cette année, en plus du centre qui existe en sport-études, on a décidé de faire un recrutement sur tout l'arrondissement 11 de Ouagadougou. Voilà, donc l'arrondissement, à l'issue du test, on a pu retenir 20 pensionnaires. Donc ces 20 pensionnaires représenteront désormais le centre international. Voilà, donc il faut dire que les objectifs du centre sont énormes. Voilà, le promoteur vraiment nous a fixé un objectif que on est cherché à atteindre. Donc, c'est-à-dire chercher à faire du centre international Fatima un centre de référence. Voilà, donc ici représenté, on a les quatre techniciens, donc M. Zouma, M. Mandé et puis le coach. Voilà, yaa technicien bɛda mam tẽnem tɩ centrã yãka ligd n na n dat n ta minio koabg la 15 na na n maneg tʋʋm. Voilà, donc il faut dire que notre objectif, c'est de faire du centre international Fatima un centre de référence au niveau national. Donc, c'est-à-dire que dans les 4 ans à venir, on veut que le centre international de Fatima soit parmi les meilleures écoles de football du Burkina Faso. Voilà, et pour ça, vraiment, les coachs là menacent les différents efforts pour que ça soit une réalité. Et pour que le fondateur soit vraiment, pour que les objectifs du fondateur vraiment soient atteints. Et pour cela, il faut dire que le fondateur vraiment a mis les dispositions à notre moyen, à notre, les moyens à notre disposition pour que le centre soit vraiment un centre de référence. Voilà, et pour cela, vraiment, ok. Donc pour ce qui est du contact... On va demander les numéros de contact. Le directeur. Nous avons le 78 10 32 30, 76 51 03 43, 70 80 52 21. Merci. Voilà, tɩ barbaare. Oui. M tẽedame tɩ ka ne bilfu wa goazo na wa kẽeme. Ngei. Ala rẽm nedbã kell yi bala. Kell yi. Tõnd ket n tara sẽn ta minit 15. 15. Ne yãmba tɩ na n kʋde yaa woto me la sẽn boond tɩ BF BF auprès de nous. Défi. Auprès de nous. Défi. Bilame tɩ maana studio kãngã buud bobo na yẽl tɩ boboosã me paam na bãmb me rãmbde la boboosã bãmb maanda ãdba mam la sẽn be ka la musã la bobo rãmbã me yeelame tɩ tõnd wat n na n taab faasa faase, donc yãmb na n yẽ wag ne bobo émission la m pa mi rẽnda bãmb wa bobo soaba yaa pagd n na yẽ wa. Ah, puisque voilà, mam paab n kogame lebg naaba, voilà, donc dẽnd na yẽ wa. Bobo la n na wagat, voilà, bɩ ka woto la yetɩ kana la kãabã n ka bas mam tɩ mam paam koaaga kooba n pa wʋm zoll. Bon, la sã zorgo lobgd sã n seg nengã kõor sɛɛme n na n tɩ d ges yam leoogo. Tõnd mime tɩ yãmb yɩɩla musique n ta kiiga yoob bɩ a yopoe n kõ muni mun directeur commercial la bee ka yãmb na n tĩngame tɩ d ges bõe n na n maane n. Société immobilière Moun SARL. Yam di tanam wa Moun SARL la di tanam Burkina. CCP rãmbã yaa wʋsgo, tɩ moblɛɛr dãmbã yaa wʋsgo, la rao-kãngã nengẽ wã a waa yãmb sõngr wa. Kõ-mensã rãmbã yikiya, gũngʋdbã yikiya, ka-koaadb yikiya, wẽn SRN sa waa yãmb sõngr wʋsgo. Fo kãngã bʋg n sʋk yaa bãmba b waa yãmb sõngr be. Fo kãngã maangã n sʋk yaa bãmba b waa yãmb sõngr yaa. Fo sã n data zag-bɩʋgo, fo sã n data zagsg me b waa yãmb sõngr wa. Fo sã n kãngã tẽn-kʋdg b waa yãmb sõngr be. Fo sã n kãngã garengo b waa yãmb sõngr be. Fo sã n kãngã tãngã n da suri b waa yãmb sõngr be. Ya mun SRN. Yãmba na paam partially, baba na paam partially, commerce na paam partially, artiste na paam partially. LS Alhaji Ablaye, Sawadawadi, Kileme Jagani de Logor Sugo, Yawena Woni Yoni. Yamwana songa kiba, ina songa pukwapa, nunukata tamburi, tofa paam zagsangana Burkina Faso ka. Wena kwenye panga, saga na mbeba lada. Malaga ti bebe yande, malaga duniya wa malaga lara. Fusan kanga bubu yabama. Fusan kanga kudogo suke owayam sobe. San kanga kubuli, kubona bazane, owayam songorbi. Tanganda sudama, owayam songoria. Tokoy basam yamdama, owayam songoria. Tokoy kimfana, owayam songoria. Tokoy sab tengarama, owayam songoria. Tokoy komsi larama ya, owayam songoria. San kulebe tokoy kamoy sandama, owayam songola. Vilarama, ameta kota yama, ya de samar sadobi. Ya trois samar salobi, ya quatre samar salobi, biya itasi, to men ko yamba, fo san kata ligidi, to kene yore bilu bilifu, wasazanga, to kyanga mpa mozaka, mamsango mane yama, ngomna nibse ya ya baba mkongo mamtubul songumi. Yamini jiga, mama ni mijiga, papa ne aru, bifa ne aru, arafa ne aru, TV ma yinu. Israel wa yam songre. Yam di tanamwa, kafanga di tanam burkina. Yam di tanamwa, imle ara di tanam. Israel di tanam burkina. Yam di tanam. Yam di tanam wa Israel di tanam. Israel di tanam. Kafanga di tanam. Bubu di tanam. SRN, SRN. Bilgame tɩ yaa bãmbe wakat la woto tɩ b sõog n na n wilg neba. A yẽn kɔrg la n ka be rees burkin bila bga faasa faas la yʋʋm piig la zaka ne yʋʋma wɛ y waam la tɩ b na n sɩlge ka zug n dɩk d selfi a boemenda lame ala na paka pʋga sɩnab la sɩnab ra yeelame tɩ sã n wa rigl kõn-kʋʋre tɩ yaa yoob kõn-kʋʋre tɩ b sõ tɩ bʋa wa deuxième sãta meng ya munafik nenda a grɛk n goma tɩ ye tɩ yaa bʋɛ bɩ yaa soaamã fo yĩmã no-rao yelle yẽ me tɩ n vẽo beoogã n da n pag piig koe. A sẽn kɩl woto a tam t'a sik n bas yɛng. Voilà, donc Burkinbi la tõnd sũur yaa noogo, yãmb zẽk kareng wa na n wilg albɔmã bala dɛɛs me le wa ne bi-pɛɛlga biiga rat yãam ne yũ la yẽ rɛɛgã yẽmba miime tɩ a wo sɩd naaga tõog tʋʋmde ka a zĩ wa tɩ b reg seede me sĩndame mem yẽnd yãmb na maan zeede lebga kɩle woto bebd yaa sĩe ning tãmpõ fo me yaa tɩ d mobil tɩ kẽnd la a kelgde la fãa n da yã Wẽnnaam sak paamda mobille. Voilà, nina me sũur kɛɛdame da yaa m gata d mobil m na n maan fẽnda tẽs menga tẽ sõngo ya fo na kĩnd ne mobil n tɩ yã montɛr soab yaa sũ-ki neda fãa n peeb t'a lamg la yaa yɛke yel ka fãa ra mobil la na yɛko. Voilà, donc ba pɩs tɩ sãn ka yɩm n gom woto nina ka tag ne na n daa mobil menga be bo dɛɛse fo kẽndame tɩ montɛr soab tɩ be so-kẽengã zugu tɩ fo yeta lamg yaa fo n peeb ra yaa yɛke fo ne nina me yũ pa tɩɩsã fĩ beegã na ka rɩ wẽna sõng tɩ maneg. Donc yaa woto Burkina na kẽng taoora yãmb sã n wa tɩ d sũ-kiir bɩ tɩ d sũ-kiirã yiibu wa dɛɛ sẽn yer fuugã mam kot Wẽnd n dat n paam fuugã buudu yẽ yaa sũ-ki sõngo la m sãn kot Wẽnde tɩ per-sĩngã pɛka sã n yɛdg sẽm tɩg n ta bala yaka n menem t'a dɛɛ leb koeel wa maam yẽ yaa sũ-ki yoogo. Donc Wẽnna ket tɩ tall sũ-kiiri la yaa sũ-ki sõngo wĩnd pʋgẽ bas me dẽnd masã nan tɩ lebg n wa na n babsa grek Burkinbi la tɩ d kẽng la d wa tɩ m yaa halale n waame aya jeunesse yik tɩ na taab n sɔtd gese yaa wɩdg la a gi yãmb fãa b wɩtame tɩ yaa pɔgsar kãng ka la a gi n da ku-tɛɛrã kõ fo me ra n kõ wɛ. Bon, Massa, on fait le show. Comme tu veux, la cabine. I don't win them miss what be Banora san kelem te yikin yasi before na ba winde atuni na balar so somye rap star tab ni nore we can build with the nora we la yikra nor piga. They get where they get it. Surpris de voir Dieu t'élever. Suis un enfant de Dieu, je ne crains rien. Enfant béni de ses parents, je ne crains rien. Je réussirai, je réaliserai, je construirai. Oh, oh, je me marierai, j'aurai des enfants, je serai heureux. Oh, ouais. Ma famille sera fière, fière, fière de moi. Mes amis seront fiers, fiers, fiers de moi. Et mes ennemis vont se rallier, rallier, vont se rallier. Balam yam baram halale, Buddha halale, Balam yam tenga halale, Yabram halale. Halale, halale, Burkinbil halale. Si tu crois que le ciel te tombe sur la tête, que le bon Dieu jamais n'écoute tes requêtes. Si tu penses que ta croix est plus lourde que le monde, sache que c'est sur les ruines de l'échec que le succès se fonde. Alors même si tu cherches et que tu ne trouves pas, ne te décourage pas, reste fort. Le succès se trouve au bout de l'effort. Balam yam baram halale, Buddha halale, Balam yam tenga halale, Yabram halale, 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 Burkinbil halale, halale, Mam ya halale. Guissé! Rũndã na n wengame tɩ b yet tɩ bedr yaa bedra yaa bed-bed zãnga. Tõnd na n kosame directeur commercial kõ tõnd détail minita yi bala tɩ d baba par wẽnnaam luk koom tɩ koom na n gudga tɩ d ges d na n maana taabã wãna n yaa b halala wẽnd pa tɩ d gese n yaab rãmbã halala wẽnd pa tɩ d gese wala yãmb mime tɩ burkin yal yal ka burkin ya dɛsra zoe yeela woto bas tɩ talo ningem yẽnde e talo. La dɛs meng le tẽra a musique sõore an ka fo na n bao ordinateur zĩnd wa. Ga le tɩre naaba zĩibe neere ne wango. Wala la sãn zoor togsa zãng la. Yãmb tara bõe détail na n paase la sãn zoro sɩ togsa gilli la d na n le bɩdga yãmb micro wã n le pʋʋs BFM rãmba la le pʋʋs ne ninsã n get tɩ wakat kãngã wã la d pẽg Wẽnnaam la d pẽg sako sõngo t'a baas Burkina wã ne neere. La saag yi bala. Yaa sɩda. Ki wa zoe wɛkame. Yaa woto. Donc y na n le busa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng artiste rãmba la yãmb sã n gese b goamã tara biis wʋsgo goamã n tar biisã Wẽnnaam yãaba Wẽnnaam kõ pãnga artiste rãmb nins fãa naag b taab n na n tʋm n zẽk Burkina yʋʋr yĩngã bɩ Wẽnnaam yãaba. Voilà, donc c'est yaa Mun SRL tõnd zĩ kaanẽ wã. Mun SRL me yaa société immobilière et foncière n be waoogr kaane ne Burkina wen-vɩsã naasã gilli d be logement social rãmbã me pʋga d me t'a logement sociaux ne logement économique rãmba a sociaux wã wilgame tɩ yaa logement rãmba fo me pãn tõoga n tɩk zĩig ninga wã yeelame tɩ nug tat n poore la ka tat n poor dãmb la tõnd n meta fo nugã sãn tat f poore fo me meebã me tara pãnga ka tat f poor me a tara niveau rãmb me n kẽnda donc d me t'a me yãmb meta zagsã zãnga puisque tõnd lɛɛr kella kɩdga. Wilgame tɩ yaa F2 F3 ne F4 dãmba d siɛɛsa be CAO wã poorẽ yãmb sãn ges koris makã pʋʋr bala siɛɛsã bee beene ãngrã donc d tõe n wẽ contacta 25 37 05 08 d tõe le maana 70 57 39 07 n yaa WhatsApp. Merci beaucoup. Bilgame tɩ yaa yãmb doogo yaa tõnd me roogo d na n wa lebg n babsã wẽnd yaa wẽnda rao wã ka bĩnda sã yaa prɛ tõnd na n kõ nebã sɛk bala beoogo yaa sãaba la yãmb na n yẽ cérémonie kẽng sẽn na n paka kulemse ra yɩta nor parfum yaa zakẽ mistã yaa na n deema be wẽnd yaa wẽnde a connaît pas à demander comme vous voulez, on fait le show tɩ d yaool wa pʋʋs taaba la cabine si c'est bon. Katuma na wane tumye wana lokutuma alma la bombina wana lokutuma Er kong nam la kong sunkinye Er kong nam la kong tenkunye Eh sunne fata tura Eh sunne fata buita Eh sunne fata bugonda dare dare dar fatu dar fan wizara bon bom da bon yo dare dare dar fatu buita Sebzale ah Kanwita mo wizale ah oh Sebzale ah Suntudu mumu tudale ma Gomzala bala ah Wana fete buki ke jarab e dunya Sebzale ah Me mandriere ke jarab e baba o Gomzala bala ah. Makiye. Yimti sa konde kum makne tenye. Queen konde kum makne tumdie. Merci. Bang sa wona ngenda wer ma wa Ya bang sa wa ba da yure wer ma kayamne. Ngombi. Hey ngombi. Ngombi ngombe. Never ngombi msindibi. Why we bang ton fab killer yella? Say what to food me say sale. On am za kalama. Say sale. Dare dare dar fatu. Yo kwanga biyo sabat poti gomda. Dare dare dar fatu. Même si les réseaux sociaux ils veulent nous combattre. Dare dare dar fatu. Watos mam tumbange be ma fore. Dare dare dar fatu. Senzale ai. Karuita mo wujale ai. Oh. Senzale ai. Sun tudu mo kutale ma. E gomza bala. Wani Facebook ke jara ke dunya. Senzale ai. Ne mandriere ke jara ke baba o. E gomza bala ai. Voilà. Yaa mam yel yãmba yaa woto la sẽn boond tɩ rem wakata rũndã tõnd sẽn pʋlma tõnd pidsame wẽnd poak n paas yãmb mensã bilame tɩ d paaka n pʋʋs maan neda rãmba yãmb la mi tɩ fʋʋs n yãngd bugum aya yãmb la mi tɩ tõnd sẽn maan yã wã tõnd pa reegd wa kɩr yaoog kẽ aya ka b wẽnd ne sɛt yet n maan bilg-bilgu wala tõnd maandame tõnd nonga tʋʋmda tõnd data tʋʋmda la télévision yaa privé donc sẽn wa n dat n maana promo fãa a tõe waame la tũuda bũmb kɔa wala d sãn pa togs taab sɩd ne yam le woto ne yaa alo lam de zaman gom mam yella fo ka kis bũmb ye n pa tẽ n gom woto ye wala pɩse nina me bipidame a yaa boolem me tõnd ka rek wa tɩ sẽn bipide tã pʋɩnaaba tara kibara wẽnd pag paasam t'a pʋɩnaaba voilà na n kosa réagir minute ye bala tɩ nin-kãm fãa kõ limoro na n sẽngame wasa wasa man n gɛra limoro. Le manager, c'est le 70 24 0009. Déjà la légende. Voilà. La sã n zorg yãmb contact? 70 00 38 22. Yel ka ye burkin-bila yãmb contact? 07 micro be. Pardon, merci. 07 30 70 70. Yel ka ye leb ka n soka wa ne zas n gese yãmb contact sẽn na yene tɩ biis na n yõk maasa bɩ yãmb yĩma limoro wã voilà. Numéro wa ya 07. Voilà, gome ba yãmb menga limoro bala nebã ra la tõnd ba. Ok, 78 voilà. 50 07 71 95 07. Yel ka ye maana ne tɩ b gomda be n gãanda paam.